Шайхул-Ислам волчу, ШафиӀи волчу Хьаддад Ӏалви кӀант имам Ӏабдуллас шен мурд леларан гӀиллакхаш, «Адаб сулукил мурид» цӀе йолчу жайнин 11-гӀа агӀон тӀехь аьлла: «Мурд уггар жиме долчу къинойх ларлуш хила веза, иштта уггар даккхийчарех а, лентало маларах ларваларал а чӀогӀа. Оцарех цхьаъ латадарах болу кхерам лентало дааран кхерамал а боккха хила а беза цуьнан, хӀунда аьлча къинош леторо дагна талоно догӀмашна деш дерг дарна. Дог имдиллинчунна сийлахь ма ду шен дегӀал а. Шен дог Ӏалашдар а, и кхиадар а цуьнан коьрта бахам бу хьуна. И дегӀ цамгарш кхетта кест даларца телхар долуш ду. И дӀадаларца хӀокху халчу догэтӀочу дуьненах дӀакъастар бен хир дац, ткъа дог талхахь, эхарт а телхар ду. Делан хунах кӀелхьарвер а ма вац, цуьнан реза хиларца меланца декъала хир а ма вац, Деле могуш долчу дагца вирзинарг бен». يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله.